Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore erat quidam languens Lazarus a Betania, de castello Mariae et Marthae sororis eius. Maria autem erat queum sit Dominum unguento, et extelsit pedes eius capillis suis, cuius frater Lazarus infirma bartur. Miserunt ergo sorores ad Deum dicentes, Domine, ecceque mammas infirmatur. Audiens autem Iesus dixint, infirmitas ec non est ad mortem, sed pro gloria Dei, ut glorificetur Filius Dei per eam. Dirigebat autem Iesus Martam et sororem eius et Lazarum. Ut ergo audivit quia infirma batur, tunc quidem mansit in loco in quo erat duobus diempus. Deinde post hoc dicit discipulis, eamus in Judeam iterum. Dicunt ei discipuli, Rabbi, nunc querebant te Judei lapidare, et iterum vadis illuc. Respondit Iesus, non ne duodecimore sunt diei. Si quis ambulaverit in die non offendit, quia lucem uius mundi videt. Si quis autem ambulaverit in nocte offendit, quia lux non est in eo. Ecait et post hoc dicit eis, Lazarus amicus noster dormint, sed vado ut a somno exsuscitem eum. Dixerunt ergo ei discipuli, Domine, si dormit, salvus erint. Dinserat autem Iesus de morte eius, illia autem puta verunt quia de dormitione somni dicerent. Tunc ergo dixit eis Iesus manifeste, Lazarus mortus est, et gaudeo prompter vos ut credatis quoniam non eram imbi. Sed eamus ad eum. Dixit ergo Thomas, qui dicitur Didymus ad condiscipulos, eamus et nos ut moriamur cum eum. Venit itaque Iesus et invenit eum quattuor dies iam in monumento habentem. Erat autem Betania iuxta Hierosolimam quasi stadiis quindecim. Multi autem ex Judeis venerant ad Martam et Mariam, ut consolarentur eas de fratrem. Marta ergo ut audivit quia Iesus venit, occurrit illi. Maria autem domis edembat. Dixit ergo Marta ad Iesum,
Domine, si fuisse sic, frater meus non esset mortus, sed et nunc scio quiaque cumque popoceris a Deo, dabit tibi Deus. Dicit illi Iesus, resurget frater tuus. Dicit ei Marta, scio quia resurget in resurrectione in novissimo die. Dixit ei Iesus, ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, et si mortus fuerit vivent, et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. Credis hoc. Ait illi utique Domine, ego crediti quia tu es Christus filius Dei, qui in mundum venisti. Et cum ec dixisset, abit et vocavit Mariam sororem suam silentio dicens, Magister adest et vocat tem. Illa autem ut audivit surrexit cito et venit ad Deum. Nandum enim venerat Iesus in castellum, sederat aduc in illo loco ubi occurrerat ei Marta. Iudei icitur qui erant cum ea in domo et consolabantur eam, cum vidissent Mariam quia cito surrexit et exit, secuti sunt eam putantes, vadit ad monumentum ut ploret imbim. Maria ergo cum venisset ubi erat Iesus, videns eum cecitit ad pedes eius, dicens ei, Domine, si fuisses hic, non esset mortus frater meus. Iesus ergo ut vidit eam plorantem, et Iudeos qui venerant cum ea plorantes, fremuit spiritu, et turbavit se ipsum, et dixit, ubi pasuistis eum. Dicunt ei, Domine, veni et vide. Lacrimatus est Iesus. Dicevant ergo Iudei, ecce quomodo amabat eum. Quidam autem dixerunt ex Imsis, non poterat ic quia peruit oculos ceci facere, ut et hic non moreretur. Iesus ergo ursum fremens insem et ipso venit ad monumentum, erat autem spelunca, et lapis superpositus erat eim. Ait Iesus, tollite lapidem. Dicit ei Marta soror eius qui mortus fuerat, Domine iam fetet, quatriduu annus enim est. Dicit ei Iesus, non ne dixit tibi quoniam si credideris videbis gloriam Dei. Tulerunt ergo lapidem.
Iesus autem elevatis sursum oculis dixit, Pater, gratias ago tibi quoniam audisti me. Ego autem sciebam quia semper me audis, sed prompter populum qui circumstat dinsi, ut credant quia tu me missisti. Et ec cum dixisset, voce magna clamavit, Lazare veni foras. Prodit qui fuerat mortus, ligatus pedes et manus institutis, et facies illius sudario erat ligata. Dicit Iesus eis, salvite eum et sinite eum ab ire. Multi ergo ex Iudeis qui venerant ad Mariam et videant quae fecit, crediderunt in eum. Verbum Domini lausti.